Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, servisu hamutuk ho Vise-Ministra Asuntu ba ASEAN, realiza workshop ASEAN University Network. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Jerónimo da Costa, ba jornalista sira, tersa-feira, loron 18 fulan Marsu, tinan 2025, iha salaun Delta Nova, Dili. Governante ne'e hateten, iha ASEAN University Network ne'e, sira peritu na'in 10, husi Malázia, Indonézia, Tailándia no Vietnam, mai ajuda Timor-Leste, liuliu iha kualifikasaun akadémika. Ministériu Ensinu Superiór, servisu hamutuk ho Vise-Ministru ba Asuntu ASEAN, organiza ASEAN University Network, rede ida ba universidade sira iha ASEAN. Ministériu konvida peritus na'in 10, husi Malázia, husi Indonézia, husi Tailándia, husi Vietnam, sira mai atu ajuda Timor-Leste, liuliu iha kualifikasaun akadémika. I tanba ne'e mak dadeer ne'e sira mai iha ne'e, agradese ba señór Primeiru-Ministru, tanba bele mai loke workshop internasionál ida ke di'ak tebes. Ita iha, ita-nia reitór sira no institutu sira mai partisipa, oinsá sira sei fó sira-nia esperiénsia, share esperiénsia ba malu, oinsá maka ita bele eleva kualidade iha Timor-Leste. Hanesan país foun, ita presiza aprende, se ita hakarak integra ba ASEAN, rede ida-ne'e importante mós ba ita-nia universidade sira iha Timor-Leste. Sira bele ko'alia ba malu, para bele ajuda malu. Hanesan ministru mós sira suporta Timor-Leste iha atividade sira hanesan ne'e, para neineik-neineik ita bele iha rekursus umanus mais kualifikadu iha área oioin, i liuliu suporta ita-nia universidade sira ou institutu superiór sira iha Timor atu bele eleva nia kualidade. Workshop ida importante tebes ba nivel ensinu superiór nian. Tanba ne'e maka sira na'in 10 kedas, peritus, kuaze profesór asosiadu de'it, sira hakarak mai fahe sira-nia esperiénsia. Ita mós konvida magnífiku reitór sira husi universidade no institutu hamutuk 19 mai partisipa hotu ho vise-reitór sira. Entidade balu, ita konvida mós INCT, ANAA, sira mai, atu bele rona, atu bele akompaña, atu nune'e ita bele halo polítika nasionál ensinu superiór ida di'ak, hodi serve ba timoroan sira hotu, para neineik-neineik ita mós bele sai kualifikadu, ita iha kualidade ne'ebé di'ak, para ita bele kompete mós iha rejiaun ASEAN, wainhira ita tama ona ba membru permanente ASEAN. Portantu, atividade durante loron ida tomak ne'e, abertura direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no partisipa husi reitór institutu sira, hodi fahe esperiénsia ba malu, oinsá mak bele eleva kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.